Cilmeri. Fi nos fan hyn, lladdwyr Llywelyn. Fyth, nid anghofiaf hyn. Yna'n tawelaf fan hyn, A welodd Llywelyn. Camodd ar ei cerig hyn. fi nos fan hyn, O'r golwg nesau y gelyn. Fe wnaed y cyfan fan hyn. Rwy fi nawr fan hyn, lle bu I wallt a welltyn. A dafnau o'i waed fan hyn. Fan hyn yw ein cof ni. Fan hyn sy'n anadl I ni. Fan hyn gynnau fi'n geni.